Pakistanor mazé yó suic bodolibar ottó óiye, hoikká zagói hoi no fare halot, military kanun golibo de yián sóke dahá zar. Martial law lagai. Gormane estefa dibo de yiáno sóke dahá giyé. Kiyólla hín hoilé Amerikane dór-dórar ar fitin bout mikká lain soler, NATOr babote yó halot hondilla óde hoi no fari, Sinar torfóttu yó kessú sombhabona óiye de ín laiye sóke dahá zar. Mustokbel boddila mamela híkka no zai. Tóile mining or babote hotá hoi. ASEAN loi mili Anwar Ibrahim ekkán news diya niyalaiye. ASEAN loi mili adde OIC uddariya. Rohingyar issue re cúpain gori zaibo hoódde zinis yiánor mazé complete goijjé. Bangladec loi udda mili Rohingyar duk asé hoódde hínolla. Myanmar uore zassé. ASEAN udda sáñti loi, Rohingyar issue re zassé híte nize baze cúpain gori zaibo hoódde híyanor babote te dento goijjé. Yián hono Myanmar loi program gori goijjé de no, yián tar gatte goijjé de. Yián ebbe complete dahá zar. Yá bade arekkán policy asé de ki, teyó ekkán monti suic yián asé de ki Malaysiar mazé presidentor gurar mazé zasé ekkán political suic asé. Rohingyare issue tuli adde, te support faibolla yó goillé yó gorit fare, ar no goillé yó no gorit fare, ar tar fore zasé yó mani Rohingyar mazé Rohingyar endilla goijjé de híyan. Bout kisimor boddila mamela goijjé de híyan zasé. Híyan hono ettór mamela no. Híyan gormentor hókumot gori fare. Kusong manúic de tolla. Yá bade yó decóttatti miyan, decóttar miyanattí support olla adde hosurottí basibolla óile óit fare, zinis yiáno táit fare. Ar zodi no ódde óile, te nize baze conference gori Bangladec loi udda mili, ASEAN loi udda mili, fupong gori OIC loi udda mili, Rohingyar mamelar zaze mani cúpain gori zaibo hoódde zinis yiánor mazé. Te nize baze tiyai gori zaibo hoódde zinis yiánor mazé céña goijjé. Buijjó né? Te nize baze gori zaibo hoódde zinis yiánor mazé céña gorónor baade uáno accá tin mamela honnán hoilé ziyán ekkán hotá yó fara zagói, ziyán ekkán zasé Rohingyar issue asé. Toi ene, toi Rohingyar issue uore zasé, ite cúpain gori zaibo hoódde riya. Toi cúpain gori zaibo de hér bútore, zinis uáno dahá zar, ar dahár hóbor tini olot deki, lekédde hér bútore dahá zar de ki, ASEAN, UAE, US, yá bade itara, European Union, itara zasé duniyar mazé 193, 193 dec Rohingyar uore support asé de yián, support goijjé de yián, support ehóno asé de yián, tuli daháiye. Tuli daháiye de bútore Rohingyaye bata koi, lumiyo koi zasé, Rohingya nai buli hoi, yáte beca beci cúpain gori zadde hér bútore. Myanmar torfótti híyanor uore hoi dahádde ki, tuáñra nenge thithomu goródde óile, nenge zasé thithomu gori dahódde óile, basari atthái, lumiyo atthái, tuáñra Rohingya koum hoódde ibáre fekala goijjó. Ekkán hotá aiyé de. Yían ó uçí aiccé hotá. Toi pay goijjé de hísabe, tuáñra zati boni, dec boni táikko de hísabe, dec yían zati híba, dec yíanor uore zasé, Ruáingaré zetékkal tuáñra mani nólo, zetékkal kosí nólo, tuáñra thínimu óiyadde suk cánti gorí tái faribá hoódde ziníc yían nobuijjó. Yían acá nogoijjó. Yatók Loillari Aung San e nize baze Ruáingaré mani loi de document gura asé. Yían tuáñrar memane sára uddá no. Yían dec barak gorí diyé de girós aijjó asé óde duniyait. Hítara nize baze niyoli 193án dec sapot gorónor baade iín clear goijjé de hoóde hotá asé. Yá baade hoódde ki, Ruáinga hoódde íba ónuye thaimor mazé Ruáinga buli hoi mani loi de híyan no bana. Ruáingaré bicí ledamu, cuzumu, bicí muhábbot, bicí piyar hísabe Ruáinga zati ibáre híndilla muhábbot gorí mani loi de uggúa híndilla uggúa decóitta hom. Híyanor mazé U Ne Win aiyadde, híyanor mazé U Ne Win aiyadde, Ne Winor policy loi tuáñra zasé decór bútore dec luksánor baade zibá hókdar zati asé ibáre tuáñra marum goijjó, bata kúi, lumo kúi gorí maijjó. Yíanor torfótti aziya duniyar mazé issue yían uçí de ki, Ruáinga hoódde íba hottiyar zatir koum, tuáñra Loillari uddá no fo. Híyattor uggúa koumoré yían duniyattí issue yían document yían tulí dóijje de asé. Tuáñra hon decótta decóla bonodde hoódde koum íba. Hétolla tuáñra yían no táijjo de ki, Ruáinga hoódde íbaré zodi zetékkal mani no loi, hétokkal tuáñra cúk cánti faiba de, dec cánti óibo de yían honódin no buijjó. Yían zindigila mani logói. Tuáñrare tannari gorí táittuan gora zar. Héng hoódde héng hoói, tren ta thok gorí complete video uddá compress goródde asé. Buijjó né? Video uddá compress goródde asé. Hóbor híndilla noillé. Arkan nilé de ki, ASEAN, US, UAE, yá baade mili, OIC mili, Rohingyar mamalare cúp engori yadde Malaysiar Wongri Anwar Ibrahime zinis yíanoré tuli ainné. Te baki Allahu alom, yían mui tuáñrare clear goromor, ar clear zanai domor. Kala añárattí bol cókti zeto nai, hámaka ki goijjón, lorkorai lorkorai híkka óile saábor din loi diba, kiyólla añárar koume añárar fósore bol di no fare, tagot di no fare, fós boni no fare, ribude kemor mazé maijjé, dóijje, haitté, furai diyé, yá ekkana gorí nizam óiye de tohón né, kiyólla hobar ni, hoito mone no hoó bái. Yá ekkana gorí nizam óiye de kiyólla hobar ni, kutta kuñur ókkolottí ahólor azzu no more de edokkal. Yá ahólor azzu moijjé kutta kuñur ókkolottí. Ure Moge zeto conference gore, ítara cánti ó. Moge zeto mazé añárare mare, ítara kúci ó. Mog zeto nizam ói táke, ítara ere kemot cúru goittó sa. Buijjó né? Yá kemor mazé koumor hálot zeto mazé nazuk ói aiccé, yá kutta cíyal ókkol, cúor ókkol nizam. Koum hodúgore maitté, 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 haitté, haitté, dóitte, dóitte, bana ribude kemot. Hí hontara gore de hobar né? Hí sur, dahait, kutta, cíyal, cúor, januar, ma baf nai, thík nai, zobra maincé buzai no fare de. Buijjó né? Aijjó ahól no de. Yá ekkana gorí nizam ói amottú cúru goríbi. Toi arekkán hotá, yían fúni zo, ekku arekkán kilibot hoi dam. Tongu mazé military aziyar hóbor. Tongu mazé 3000 fós foóñsaiye. Ibá foila dour. Tongur mazé 3000 fós foóñsaiye, Tonguttí amottú 2500 fóoñs, ekka foóñsai pilin adde za asé. Yián abbe complete. Buijjó né? Aiyí bo kore ainné de. Tái tuáñ gorí adde. Buijjó né? Ar TPO goijjé military hókumote. Teten tammade ar TPO goijjé. Gelda Haliya. Tongur made 3000, ekka made 2500 ainné fóoñs. Ato ene, te fóoñs in thaiying gorí diyé te ainné, te cúru goijjé. Allah zane, hoó Allah toóñkka military ainné de. Ato ene, te military aní, ítara hoitó sádde ki, Mog bagi liyadde, beca beci mabala ókkol óibo de yián hoóde sukó dahá zar héng óiye. Mane, tóile Mog bagir ítara hoódde sádde ki, e tarikor modé Mog bagi zagare beggúnore dohól gorí felibolla asé, zai ógiye goi, híte hoóde military ana cúru gorí diyé. Te Mogottú uán no furaibó. Honnán hobar né? Ó Mogore Moge support goríbolla, Mog bagiye zagare dohól gorí táikke de híyanore dohól gorí felibolla thaim aigiyé goi de hétolla military anadde. Híyan hoát tákibo. Lekin no, Mog bagiye zagare dohól gorí faijje de híyan no de hotá. Dohól gorí faitto buli Mog bagiye, buijjó né? Duniyaiye ehór hotá hoitó. Mog bagilla honó duniyaittí ehór, honó decór torofottí ehór hotá uddá nái háram. Tóile tuáñra keéngorí buzíba Mog bagiye zaga dohól gorí táikke de yían? Híin hítarar hotá. Híin honódin luwa no za. Honó ekkán decór torofottí Mog bagiye zaga iín beggín dohól gorí félaiye héen hoiyé de 10 bosóror mazé aijja ehór hotá uddá no niyóle. Híin añára no loinné hotá. Tóile military ye first time héen goijjé de yían Tongur mazé ade Ruma Town. Héen hoddúa Ruma Town, Town Town. Tóile amotte híndi tassá Ruma Town ottí Ye Jong Laing liyadde zate tamba mazé théngori zañsot tuli 2500 foñs akka foñsai. Akka fotín Mongdu anit fare, fosin. Atto ene, tóile yíano complete ekkore clear goijjé aziya. Yíano mui tuáñrare hoi dé hámodde, ekkán clip or modé, zeddúr hóbor lot faiyum, heddúr clear gorí hoi diyum, ar túra gorí hóbor baki asé, yían mui clear gorí mui tuáñrare hoi dé háim. Assalamu alaikum.